Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka alwatanxa, munata radio ist'kirinaka, mä kutimpiwa Jesucriston graciap tuqi, jumanakan utanakamkam purt'antan, aka radio Tercer Éxodo ja uksa tuqi. Diosay bendispan, kunjamakisipktasa, munat jilanaka, kullakanaka. Jumanakan jilatam, hermano Lino, mayampis mayampisa arumt'anipxsmawa. Dios bendispan. Ukhamarakiwa aka alwatanxa arumt'araktan, khitinakatix isch'ukipxi sapa sábado willkta qhantatinaka, ukhamaraki sapa domingo willkta qhantatinaka, Radio Red Wankani, 104.3 FM. Khitinakatix ist'apxta uka suma radio, Radio Red Wankani, Perú lugarana. Arumt'anipxsmawa jumanakan jilatama, hermano Lino. Aka alwatansti, todavía juk'ampi Diosan arunakapa parlt'asiñäni jumanakampi. Jumanakatakiw Diosan arunakapax Diosax wakichi. Aka Radio Red Wankani uksa tuqi. Diosay ukhamax bendispan, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa, Markaxa Mistunxam uka programa. Jisa, Diosaw jichhürux jawsaski, jawsaski, taqi wawanakaparu, taqi ajllit wawanakaparu, aka uraqpachana. Aka programasti wakichatawa aymara parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Khitinakatix aymar laxra ukan yuriritana. Taqi jupanakatakiw Diosax wakichi. Jisa, kusistan taqi ukanakat, ukhamax Diosax bendispan. Aka alwatanx munaraktanwa arumt'aña, jasana grande, jasana grande, ukawjaru, jilata Froilán, Diosax jumar bendispan. Taqpach familia, jumax siemprepuniw isch'ukitata aka Radio Tercer Éxodo. Seguramente ist'arakpachatawa Radio Red Wankani. Diosax bendispan. Ukhamarakiwa arumt'araktan jilata awatiri, jilata pastor Román Callata y familia. Jumaxa jasana grande ukawjana, Diosan markaparu irpaskta, Diosan arunakapa arsusa, domingo tras domingo, Diosax jumar bendispanaya, jilata awatiri, jilata pastor Román Callata y familia. Dios bendispan. Bueno, arumt'araktanwa hermanos de Yaputira, khitinakatix Yaputira lugarana, Machaqa marka ukawjan ist'apxi Perú, familia Quispe, Diosax jumanakaru bendispan, ukhamaraki familia Mayta, jupanakarus arumt'araktanwa, jilata Jorge, khititix irpxaruski kha Yaputir lugarana, Tabernáculo Voz de Aclamación, taqpach hermanos, hermanas, ya, kullaka jila, jumanakaw arumt'atapxarakta, Diosax jumanakar bendispan. Ukhamarakiwa yaqha lugaranakan ist'arakistu, Perú, paspa Perú. Ukasti Pomata seguramente, ukawjana, ukhamaraki Irujani uka lugaranakansa ist'arakistu, jilata Raúl. Uka pasparaki hermano Mariano Carazas y familia. Diosax jumanakar bendispan, taqpach hermanos. Khitinakatix ukawjanxa, Diosaru arkasipkta, suyt'asipkta. P'iqist'ata jilata Félix Romero jupa tuqi. Diosax bendispanaya aka alwatana. Ukhamasti, kunjamatix parlt'asisktan aka qhip qhipa programanakanxa seguramente, aka alwatansti tukt'ayxarakiñäniwa kawkir tema, kawkir p'iqincht'äwitix parlt'astan aka mä qawqha programanakana. Ukasti, sepultura tuqit, janicha. Kunapachatix maynix jakañ tukt'ayx ukat p'amp'asi, uka tuqitxay parlt'astanxa. Gloria al Señor. Jisa. Ujal jumaxa kaptsta, kawkir arunaktix parlt'astan. Kunjamatixa pasiri programanakanx parlt'astan. Antiguo Testamentonkir santonakaxa, creyentenakaxa, jakatatxapxataynawa. Viernes Santo, 3 de la tarde. Kunapachatix Señor Jesucristox último aru Calvario cruzan arsuwayänxa. Jach'a arumpi, ukhamxa liyt'awayastanxa, Evangelio de Mateo, capítulo 27 ukanxa. Jay ukhamarjamawa, uka qillqatanakanxa, verso 50, 52, ukawjanakan jischistu que santonakaw jaktxapxäna. Antiguo Testamentonkir santonaka, sepulturaw llavirtäna, taqi santonakax kawkharu imatäpkäntix, p'amp'atäpkäntix, sepultatäpkäntixa, ukawjawa jist'artawayxäna, kunja kusiñas. Nusparkañaw janicha. Ukatapï uka santonakax solamente ukawjar jupanakax munapxatayna sepultataña. Ukawjan jupanakaxa p'amp'ataña cuerponakapana. Jisa. Entonces, janiw yaqha lugaran utjkänti, jakatatañax solamente ukawjan utjänxa. Palestina, kawkatix Abraham jupax alawayatayna, mä campo santo, taqi santonakax p'amp'atäpxañapataki. Ukatpï ukawjarkamaki, ukawjarkamaki, Antiguo Testamenton creyentenakax, santonakax munapxatayna, imant'ataña, p'amp'ataña, cuerpopan sepult'ataña. Gloria al Señor. Jay ukatxay parlastanxa. Jichhaxa, aka machaq testamentonx utjarakinipï, santonakax jaktxapxani. Pero jichhax uka santonakaxa p'amp'atañasarakiw, imant'atañasarakiw mä lugarana, kawkhapachas uka lugaraxa. Aka alwatanwa Diosan yanap'apampi uñjawañäni, kawkharus jiwasax p'amp'antasna. Ya, kawkharus jiwasaxa sepultatasna. Jaktxañatak, jakatatxañataki, ukatsti raptun sarxañataki, kunapachatix Cristox payiri kuti kutt'ankani, uka horasa. Arrebatamiento ukana, ukaw wali importante. Ve, Diosay ukhamax bendispan, Diosat mayt'asiwayañäni, ukatwa qillqatanaka liyt'añäni, kawkharus wakisi jiwasanxa, p'amp'ant'atañasa, sepult'atañasa. Ya, pero mayt'asiñäni nayraqata Diosata. Señor Jesucristo, yuspagarapxsmaw aka alwatana, graciam tuqi todavía, mä kutimpi sumax purt'ayanista, aka Radio Tercer Éxodo, jawkawjaru, arunakam todavía juk'ampi parlt'añataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa jupanakataki. Especialmente aymar laxra parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Ukapasparakiwa aka radio tuqix mayacht'asipxta, Radio Red Wankani, Perú lugarana. Uka lugaranwa walja jilanak kullakanaka ist'apxaraki. Dios santo jumax taqiniruy bendist'apxita aka alwatana. Khitinakatix suyapxi aka programa. Khitinakatix khaya Perú lugaransa posible lurapxi, Señor. Aka arunakamax arsutañapa, Radio Red Wankani uka tuqi. Bendist'am, Señor. Kawkiri wawamatixa ch'amt'awayi. Ukasti, Señor, jilata Simón Yanqui. Señor, bendist'am uka wawamaru, taqpach familia. Ukhamaraki dueño, Jubileo Alarcón, profesor Jubileo Alarcón, juparus bendist'am, Señor, taqpach familia. Gracias, Señor, juma bendecita, Padre. Aka radio jupax permitt'atapat arunakam arsutañataki. Ukhamaraki taqi khitinakatix irnaqapxi Radio Tercer Éxodo. Ukawjankiri jilanakaru jumax bendicim, Padre Santo. Taqi ist'irinakaru bendicim, Señor. Aka alwatan ukham sasaw jumar mayt'asna, yanapt'it Dios qillqatanakama uñjataña, wawanakamaru parlt'aña, Padre Santo. Nayax solamente maysk'a instrumentokïtwa. Jumaw Dios aka laka usata, aka amuy usata enteramente, Señor, jumaru katuyasma, Señor, aka alwatana. Jesucristo santo sutimaru, ukham sasawa mayt'asiwaysma, y permiso mayt'araksma, arunakama arst'añataki, qillqatanakama liyt'añataki. Ukhamaphan, Señor Jesucristo. Amén. Dios bendispan. Ukhamax thaqt'asipxamaya Romanos Apostol Pablon cartapa, capítulo 6, ukawjitaw liyt'awayañäni aka alwatana. Entierro o sepultura. Jawka tuqit parlt'asisktanxa. Entierro o sepultura. Bueno, akham siw Diosan arunakapax, Romanos capítulo 6, versículos 3, ukat nayraqataru, castellan aruna, akham sasawa qillqt'ata jikxatasi. Liyt'aniwayawa Diosan sutiparu. ¿O no sabéis que todos los que somos bautizados en Cristo Jesús, somos bautizados en su muerte? Porque somos sepultados juntamente con él a muerte por el bautismo, para que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en novedad de vida. Gloria a Dios. Kunja musq'as, kunja importantis aka arunakax. Ukhamax munat jila, munat kullaka. Jumax wal wal entiendem, ist'am aka arunaka, kawkhar jiwasax sepultatañasasa. Jakañaniñataki, wiñay jakañaniñataki. Kunjamatix Antiguo Testamenton santonakax, jupanakax mä sapa lugararuwa p'amp'atäpxänxa, sepultatäpxänxa, entierratäpxänxa. Uka lugarasti Abraham chachaw alatayna, Canaán uraqina. Jisa, kawkharutix sepultasipxañapa, entierratäpxañapa. Kunalaykutix jupanakax yatipxänataki mä uru uka lugaran jakatatañax utjani. Y Diosan graciap tuqi ukax phuqasiwayänwa. Viernes Santo, kunapachatix Jesucristox último aru cruzan arsuwaykänxa. Awkix ajayux katuyasxsma jumaru. Ukapachaw Diosax janchi jakañ tukuyäna. Ukapachaw sepulturanakax llawirtäna. Ukat santonakax jaktapxäna. Uk pasirinakax liyt'astanxa. Ukatapi uka santonakax mayaw jarkamak jupanakaxa sepultatañ munapxänxa. Jichhürux ukhamarakiwa jiwasa, janiw jiwasanakax judíoktant, jiwasaxa gentiles satätanwa. Gentil marka satätanwa. Pero Diosaw graciap tuqi ajllisistu. Jiwasatakix utjarakiw jakatataña. Pero jakatatañatakixa jiwasanakaxa, kunjamas Antiguo Testamenton santonakax mä lugararu p'amp'atäpxänxa, sepultatäpxänxa, jay ukhamarakiw wakis jiwasanakanxa sepultatañasa mä lugararu, uka lugarasti Señor Jesucristo. Gloria a Dios, Señor Jesucristo. Jupanwa jiwasanakaxa p'amp'atañasa, sepultatañasa, bautismo tuqi, en el nombre de Jesucristo. Porque jupanakiw utjan jakatatañaxa. Janiw khitins utjkanit jakatatañaxa. Ni khiti pastorana, ni khiti obispona, ni khiti sacerdotena, ni kawkir iglesiana, jan ukax utjaniw jakatatañaxa Señor Jesucristona, ukat wakisi jupan p'amp'atañasa, juparu sepultatañasa, bautismo tuqi. Gloria a Dios. Uksiw akan qillqatax, a ver, mayampi liyt'ani. Romanos capítulo 6, versículo 4, ukan siwa: Porque somos sepultados juntamente con él a muerte por el bautismo, para que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en novedad de vida. Gloria al Señor. Yaqha textompi, yaqha textompi. Nayax parlt'asinipksmawa, janiw amuyuxa. Janiw amuyuxa, janiw cuentoxa, jan ukast parlt'asinipksmawa, liyt'asinkaraktwa Diosan Santo Libropa, la Santa Biblia. A ver, liyt'anirakiwa Colosenses, Colosenses, carta del apóstol Pablo, Colosenses capítulos 2. Capítulos 2, Colosenses libro taqt'asipxam. Versículos 12, importante, importante aka versículos 12, castellanon akham siwa: Sepultados juntamente con él en el bautismo, en el cual también resucitasteis con él por la fe de la operación de Dios que lo levantó de los muertos. Gloria al Señor. ¿Ve? Sepultados juntamente con él. en el bautismo. Amén. Amén. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas ukhamaxa. Jisa. Jichhax amuyxtawa, janicha? Jichhax entiendxtawa, jila kullaka. Kawkharus ukhamax jiwasaxa sepultasiñasa. Kawkharus jiwasaxa entierratäñasa. Kawkharus jiwasaxa p'amp'atäñasa. Jakatatañataki. Porque qillqatax siwa, Primera Tesalonicenses 4, verso 16, 17, ukawjanakanxa: Los muertos en Cristo resucitarán primero. Jisa, pero jakatatañatakixa wakisiw sepultasiña. Mä lugararu, uka lugarasti Jesucristona jach'a sutipa. Jesucristo, alaxpach akapach luriri Diosanawa jiwasanakaxa sepultasiñasa. Ukawjaruwa entierrasiñasa. Jisa. Porque Cristonkiw utjan jakatatañaxa, janiw kawkhansa utjkaniti. Janiw kawkir denominacionansa utjkaniti. Janiw kawkir pastoransa, janiw kawkir obisponsa. Janiw kawkir markansa, kawkir nacionansa. Jan ukax Cristonwa utjan jakatatañaxa. Jisa. Sitix jumax p'amp'asïtaxa. Sitix jumax entierrasïtax Jesucristoru. Tanto janchi, alma y cuerpo entierrasïtaxa, seguropuniw jakatatañax jumatakixa. Seguropuniw jakatatañax jumatakixa. Porque Diosax mä promesa jaytistu. Evangelio de Juan, capítulos 11, verso 25, ukanx sarakisa: El quien cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Nayar iyawsiristi, jiwatänisa jakaskakiniwa siwa. Gloria al Señor. Ukhamax kunja sumasa, Jesucristoru entiert'atäxañasax. Kunja importantisa Jesucriston sutiparu sepultatäxaña, bautismo tuqi, uma bautismo tuqi, iyawsaw tuqi. Jay ukathawa San Marcos, capítulos 15, verso 16. Ukawjanakanx parlchistu, kamsis ukawjanx, a ver, liyt'awayañäni. Diosan arunakapa. Siemprepuniwa nayarux gustitu Diosan arunakapa uñacht'ayaña jumanakaru. Porque janiwa cuentoxat parlapxsna. Perdón, perdón. San Marcos capítulo 16. San Marcos 16, versículo 15. Ukawjanxa siwa: Él les dijo: "Id por todo el mundo, predicad el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado". Ukax sañ munixa: "El que creyere y fuere sepultado". Kunjamatix Romanos libronx sixa, kunjamatix Colosenses libronx sixa. ¿Ve? El que creyere y fuere sepultado en el nombre de Jesucristo. Kunja kusiñas. Hermano y hermana, wakisiwa Diosar iyawsaña. Y Diosar iyawsasaxa, wakisiwa sepultasxañasa, enterrasxañasa. Ya, Jesucriston sutiparu, bautismo tuqi. Khitinakatix Jesucriston p'amp'atäxix, entierratäxix bautismo tuqi, o jupanakaw mä urux jakatatani. Jupanakatakix janiw utjkit jiwañaxa. Porque jupanakax Criston p'amp'atäxapxiw, Jesucriston enterratäxapxiwa. Ukatwa parlt'asisktanxa, entierro o sepultura. Ujal captasma, ujal entiendisma, munat jila, munat kullaka, munat radio isch'ukiri, munat amigo. Jan jumax ch'usarst'amti aka arunakata. Aka arunakaxa juk'a lugaranakankiw parlasi. Mayoría iglesianakan aka arunakax janiw parlaskiti. Waljaninakanwa imantataski, waljaninakatwa imantat aka arunakaxa. Ukampinsa aka tiemponxa Diosax khitanitaynawa paqallqu ángel, séptimo ángel, según Apocalipsis 10:7 ukarjama. Kunjamatix uka libro de Apocalipsis, Revelación, último libro del Nuevo Testamento, capítulos 10, versículo 7 ukanx sixa. Kunapachatix paqallquri angelaxa mensajep parlañ qalltxani, ukapachawa taqi imantatanakax qhanstxani sasaw si qillqatanakaxa. Cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, todos los misterios serán consumados, así como él anunció a sus siervos los profetas. Jay ukham sasaw si Diosan arunakapax, munata radio isch'ukiri. Uka urunakanwa jakasxtan. Ukathawa aka imantat arunakaxa qhanañchataxi aka tiempuna. Ukwa jumanakarux parlasinipksma, ukwa jumanakarux yatiyasinipksma, aka radio Tercer Éxodo uksa tuqi, Radio Red Wankani uksa tuqi, munat amigos, munat jila, munat kullaka. Jumatix mä urux jakatatxañ munsta. Jumatix wiñay jakañaniña munsta. Jumax p'amp'asxamaya, enterrasxamay Jesucristona bautismo tuqi. Kunjamatix liyt'awaytan Romanos capítulo 6. Kunjamatix liyt'awaytan Colosenses capítulos 2, versículos 12 ukana. Jumax liyt'asim mayampis mayampisa. Entonces jiwasarux wakt'xistuwa, sitix Diosar aceptxstan, sitix jiwasax wiñay jakañaniña munstan, sitix mä urux uka Antiguo Testamentonkir santonakax kunjamas jakatatanxa, Viernes Santo uru kunapachatix Cristox cruzana último aru arsuwaykana, porque Cristox cruzanxa paqallq arunak arsuwayix. Pero último paqallqu, último aruk ukasti jupax siwa, awkixa, katuyasxsmaw ajayuxa amparamaru. Ukapachaw cruzan Diosax p'iqway nuqi. Janchinx jakañ tukt'awayi. Jay uka urasaw Antiguo Testamentonkir santonakax jakatatxapxi. Sepulturanakax llawirti. Pero kawkha lugarana? Palestina uraqina, Jerusalén, Canaán uraqina, kawkhantixa Abrahamax alkanxa. Aka mensaje qalltañatak kunjams liyt'awaytan Génesis librona. Abrahamaxay alchinxa uka camposanto, uka cementerio sañäni, uka sepulcro kawkhantix sepultatañapäki taqi santonakaxa. Ukathaw ukawjan sepultatan Jacobosa, Isaacosa, esposanakapasa. Jisa, aun Joseasa ukawjaruwa ch'akhanakapxa imantatäxan, sepultatäxanxa, kunalaykutix jupanakax yatipxänwa que mä uru uka lugaran jakatatañax utjani. Kunapachatix Jesucristox primera vez jutkani aka uraqiru, ukatsti jupaxa Calvario cruzan jakañap churasini. Ukapachawa jakatatañax utjan, jupanakax yatipxänwa por revelación. Jisa, ukax phuqhasin, ukax lurasinwa, ukax historiaxi, ukax pasawayxiwa. Pero jichhax parlasktanwa payiri kuti Señor Jesucriston kutinxañapa. Señor Jesucristox kutininiwa payiri kuti. Jisa, jupax jutawayaniwa markapa, noviapa, esposapa, iglesiapa recogesxiri. Kawkir iglesiatix wilapampi alasiwayki. Kawkir iglesiatixa p'amp'atäki Jesucristona. Jesucriston qullana santo sutiparu p'amp'atäki. Según Hechos capítulos 2, verso 38. Kamsis ukawjanxa. Pentecostés uruxa, apóstol Pedrox sänwa, taqi ist'irinakarux sänwa: "Arrepentios y bautícese", ukax sañ munanxa, sepúltese, "en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo". Kunja kusisiñas. Jisa, uka arunakarjamaw, Diosan arunakaparjamaw, p'amp'atäñasa, sepultatäñasa, Jesucristona. Porque Jesucristonkiw utjan jakatatañaxa. Porque ukhamaw qillqatanakax qillqata. A ver, Tesalonicenses, janitix creeksta. Liyt'ani mayampis mayampis jumataki. Primera Tesalonicenses thaqt'asiwayam aka horasana. Ukawjan Diosan arunakapax parlchistu. Primera Tesalonicenses capítulos 4. Ukawjanxa sasaw si akhama. Versículos 16 y 17. Porque el mismo Señor, con aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo. Y los muertos en Cristo resucitarán primero. Gloria a Dios. Y los muertos en Cristo resucitarán primero. Khitinakatix jichhür jakasina, yusar iyawsasa p'amp'asxapxi, sepultasxapxi, enterratäxapxi, en el nombre de Jesucristo, bautismo tuqi, jupanakaw mä urux jakatatxani. Aun espiritualmente jichhürux jakatatxtanwa. Pero mä urusti todavía janchin jakatatañäni, machax cuerponi. Porque ukham siw akan qillqataxa, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Verso 17. Luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, seremos arrebatados en las nubes a recibir al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con el Señor. Gloria a Dios. Kunja nusparkayas aka arunakax. Kunja kusiskayas, munat amigo, munata jila, munata kullaka. Jumax kawkhar sepultatätasa. Wal wal ist'am aka alwatana. Janiw kawkha iglesians jakatatañax utjkaniti. Janiw ni kuna kasta denominacionans jakatatañax utjkaniti. Janiw ni khiti pastoransa. Janiw ni khiti obisponsa. Jakatatañaxa Criston utjani. Khitinakatix Cristor jichhürux iyawsas sepultasxapxi, bautismo tuqi en el nombre de Jesucristo, jupanakatakiwa seguro, 100% seguro jakatatañax. Jisa. Aka mirq'i cuerpoxa necesariowa jan mirq'isir cuerpompi isthapitañapa siwa qillqataxa. A ver, liyt'awayañäni Primera de Corintios capítulo 15. Kunja sumas Diosax ukawjan promesanakap jaytistu. Thaqt'asimay ukhamaxa. Primera de Corintios capítulo 15. Akham siw Diosan arunakapax. A ver, ukawjit liyt'añäni. Versículo 53. Primera Corintios 15, verso 53. Porque es menester que este corruptible sea vestido de incorrupción, y esto mortal sea vestido de inmortalidad. Gloria a Dios. Wakisipuniw, wakisipuniw, sinti necesariopuniwa. Aka t'unjtiri, aka mirq'isir janchixa, isthapisxañapa, jan mirq'isiri, jan t'unjtiri, jan chuymankiptiri cuerpompi isthapitaña. Wakisipuniwa aka ñusantiri cuerpoxa, jan ñusantir cuerpompi isthapitañapa, gloria a Dios. Kunapachas uk isthapisini, jakatatañ uruna. Jiwatanak taypit jakatatañaw utjani. Kunjam Señor Jesucristox p'amp'atanxa, enterratanxa, Viernes Santo jayp'uxa, hasta sábado urumpi, y domingo willta qhantatiw jupaxa jiwatanak taypit jakatatawayi. Mä suma cuerponi, pharaxkiri cuerponi. Jisa. Uka cuerpon jupax manq'asinwa todavía. Jupax challwa, t'ant'a manq'asinxa. Jakatatxasinsti 40 urunakampiw Señor Jesucristox sarnaqaskän aka uraqxana. Jay ukhamarakiwa Diosana payïri jutawipanxa. Creyentenakax jakatatañäni. Jesucriston noviapa, Jesucriston esposapa, Jesucriston wilapampi alata iglesiaxa jakatatani creyentenakax, porque iglesiaxa creyentenakatwa formasi. Uka creyentenakat formt'ata iglesiaw sataxa la novia de Cristo. Diosan iglesiapa, el tabernáculo viviente. Gloria al Señor. Jakkir qalanakatha. Jum nayätan uka jakkir qalaxa. Ukat pirqt'ataw Diosan iglesiapaxa. Uka iglesiaw jakatatani. Jisa, uka iglesiaxa Cristor enterratäxiw, Cristor sepultatäxiwa. Entonces, kunjamatix Cristox jiwatanak taypit jakatatkixa, ukhamarakiw uka iglesiax jakatatani, uka creyentenakax jakatatapxani. Ukathawa jumanakarux parlt'anipxsma entierro o sepultura. Kawkharus entierrasiñäni, jaktxañatakix. Machax cuerpon jakatatxañatakix kawkhar sepultatañasasa. Jesucristoru sepultasiñasa. Bautismo tuqi. Ukatx janchimaxa kawkhankpasa. No importa kawkhankpasa. Qutankpasa, ninas nakhantpan, kawkha chiqar kunakast sutin cementeriorus janchix enterratapxna, no importkiti. Lo importante, wakisxiw enterrasxaña, ajayuna, jakkasina, iyawsaw tuqi Señor Jesucristoru aceptxaña aka glorioso evangelio, ukatsti bautizasxaña en el nombre de Jesucristo. Jay ukapachaw seguruxtan. Mä uru, kunapachatix uka voz de arcángel jakatatañ arumpi art'atäxañäni, ukapachaw sepulturanakax jist'artani, kunjamatix qillqataxsixa, los muertos en Cristo resucitarán primero. Gloria a Dios. Diosay bendispan kunja musq'as ukhamax aka arunakaxa. A ver, ist'añäni mä q'uchu, mä q'uchu importantiwa, q'uchuxa alabanza. Alabanzaxa Dios tuqit juti, alaxpachanxa angelanakaw q'uchupx Diosaru, aka uraqitpach jiwasanakaxa q'uchurakiñäni. Aka grabación tuqi, ukhamax ist'awayañäni, jilata técnico, uskt'awaya mä alabanza, mä alabanza aka alwatana, ukatwa parlt'askañäni juk'ampi todavía. Amén, amén. Gloria a Dios, gloria a Dios. Alaxpach awkix bendispan, uka q'uchusti juparuw yupaystanxa. Kunalaykutix Diosax q'uchunak taypinwa jakasix. Jisa, uka antiguo inspirat q'uchumpiwa, aka alwatanxa, aka radiotpacha, alaxpach suma awkiruxa yuspagarawaytan. Uka antiguo q'uchunakax aka tiemponakanx armatakïxiwa. Armataxiwa. Walja iglesianakan uka q'uchunakax janiw ist'asxiti, nayra q'uchunakax. Jan ukasti moderno, moderno, taqikunaw moderno. Jisa. Pero Diosax janiw ancha aprobkit ukanakxa. Porque qillqatanxa, qillqt'atawa. Thakhiw janakar sayt'asim siw Jeremías libronxa. Thakhiw janakar sayt'asim, ukatsti jiskt'asim nayra antiguo thakhiki ukat. Ukanjam saram, uka thakinjam saram, antiguo thakhi ukanjam saram. Antiguo evangelio. Apostolonakana. Kuntix jupanakaxa arkapxäna, yatichäwinakapan, kunjamäkäntixa, saräwinakapaxa. Uka antiguo thakhi, uka antiguo evangelio. Ukanjam saram. Ukat samarañaqatät almamataki siwa, libro de Jeremías ukana. Jisa, jichhürux wali mayjt'atäxiwa. Aka evangelio thakixa. Jaqix amtaparu apsusxi, munañaparu apsusxi, q'uchunaksa, kunayman mundo musicanakaru. Ve, ukax llakiskayaw. Pero utjiwa inspirata q'uchunaka, antiguo q'uchunaka. Uka q'uchunakax chuymsa ch'allxtayistu, jachanak urasax wartawaytan. Kunalaykutix ukax ajayun inspirat q'uchunakawa. Diosay ukhamax bendispan, uka suma yupaychäwiru. Uka q'uchun ist'awaytanwa, oh Dios Tatay, wilamampi jariqt'ita sixaya. Amparaxa sumatak irnaqpan, kayuxa sumatak sarnaqpan, amuyu sumatak lup'pan, lakaxas arspan jumataki, kunja sumas uka q'uchunakax. Pero urasaxa niwa. Ni amparas Diosatak irnaqkiti, ni kayus irnaqkiti. Urasax jayrastan iglesiar sarañsa. Diosan arunakap arsur sarañsa jayrastan, aka kayunakax jayrawa. Urasax lakakiw q'ustan, kayuxa sumatak sarnaqpan sasa. Amparaxa sumatak apnaqatäpan, amuyuxa sumat lup'pan sasaxa. Diosax perdonispan. Wali jan walt'añ tiemponakaru purxtana. Wali llakaskay tiemponakaru purtana. Bibliax ukhama, Diosan arunakapax qillqt'atapuniw aka tukuy tiemponakatakix. Jach'a apostasía ukaw jutani siwa, janira Diosax jutkani payiri kuti ukhax nayraqat jutaniw jach'a apostasía. Ukax kamsañch muni, Diosat thayaraña tiemponakaw jutani. Diosat ch'usarst'aña tiemponakaw purinini. Diosat q'ala llaphirnukuña tiemponakaw, thayaraña tiemponakaw purinini. Janir Diosax payiri kuti kutt'ankani, iglesiap aptir ukapachax. Jay uka tiemponakaruw purt'awayxtanx, munat amigonaka, munat jilanaka, kullakanaka. Ukat jichhürux jaqix q'ala chuyma thayarata, chuyma qalantata. Qawqhas yatiskiw Diosan arupa. Jupax asistin, jupax iglesiankänwa. Waljaninakaw tal vez bautisasipxäna. Yaqhipanakax bautisasipxänwa kimsa sutiru. Trinitarismo ukana. Ukax janiw Diosan arupax ukham jiskiti. Bautisasiñasawa, sepultasiñasawa en el nombre del Señor Jesucristo. Munat jila, jumax kunats quedasta utamaru? Kunats jumax qhipaqtawayta? Jumax creyentichiyataxay, jumax q'ust'irichiyataxay, jumax oración luriri. Jichhasti, kunaspasi? Janit ukat thayarañ ajayux, uka apostasía ajayux jumar katuntktam. Jisa. Awisasax kunaymanaw pasaraki. Pero ukax janiw ajitanakarux unxtayñapäkiti. Jan ukasti más bien jiwasaxa amthapisiñäni, ukatsti janir tardïkipana kutkatxañäni, kutkatxañäni Diosaru. Antiguo thaki, antiguo thaki thaqtawayxañäni. Kawkhansa chiqpach Diosan arunakapax parlasiski uka lugaranakar purintxañäni. Ukathawa aka programana p'iqinchäwipax sata markaxa mistunxam kawkhar sisa Diosan arupar kutt'xañäni. Chiqpach Diosan aruparu. Jisa. Jichhürux janiw aski utjiti Diosan arupax iglesianakanxa. Iglesianakaxa kunayman janchiyänakampjamakiw tiempo pasxi. Llakisiñawa. Pero ukax qillqatankataynawa. Jumax liyt'atawa Mateos 24, versículos 12, versículos 13, ukawjanakanx siwa. Tukuy tiempona ñanqha mirantxatap laykux waljaninakawa Diosar munañäk ukatx thayarxapxani siwa. Por haberse multiplicado la maldad, muchos se enfriarán. El amor a Dios. Jisa. Pero qillqatax siwa, mas el que perseverare hasta el fin, este será salvo. Khititix tukuykam sayt'ani, ukaw qhispiyatani. Munat jila, munat kullaka. Kunat sumax thayariñar uskusta. Sarthapim, akaxay Cristo jutaski. Sarthapim, arrepentisim, janir tardïkipana. Khitinakatixa, tal vez por primera vez ist'awaysta aka arunaka. Tal vez jan kawkha iglesiarus jumax asistkchiyatati, ni arrepentiskchiyatasa. Todavía jumatakiw utjaski tiempo, jumax sepultasxam, p'amp'asxam Señor Jesucristoru. Bautismo tuqi en el nombre de Jesucristo. Ukat mä urux jumax jakatatxata machax cuerponi. Aka mirq'isir cuerpox wakisiw siw isthapitañapa machax cuerpompi, jan mirq'isir cuerpompi, jan ñusantir cuerpompi. Jisa. Ukaw Diosan promesanakapax. Ukaw Diosan arunakapax. Munat jila, munat kullaka. Anchakit jumax entiendkta aka arunaka. Kuntix parlt'asktan aka mä pä kimsa programanakana. Entierro o sepultura, uka tuqita. Entonces, sepultasiñaxa wali importantiw. Entierrasxañaxa wali importantiw. Jiwasanakaxa jiwxañasaw jucha lurañataki. Ch'akkatatäxañasawa jucha lurañataki. Bautismo tuqi enterratäxañasaw Jesucristona. Uma bautismo tuqi p'amp'atäxañasaw, ukatsti jakatatxañasaw, Cristor siruxañatak, Cristonqañasawa. Creyentenakaxa bautisasxi ukanakaxa jakatatxapxiw jupanakaxa, almanakapana, ajayupana, machaq jaqïxapxiwa. Maski aka cuerpox kawkhan t'unjatäpxasa, maski nins nakhantpan umankpxasa, igualukwa jakatataskañäni. Porque Diosan arupax siwa, Evangelio de Mateo, capítulo 10, ukan qillqatawa. No temáis al que mata al cuerpo, siwa. Mas al alma no pueden matar. Jan asxaramti janchir jiwayirirux, siwa. Jisa, aka janchix laq'aw, ukat laq'aru kutt'xañapa. Pero khitinakatix Cristor p'amp'atäkix bautismo tuqi ukanakaxa, khitinakatix Criston sepultatäx, enterratäxi Criston iyawsañ tuqi, bautismo tuqi jupanakaxa, wiñayapuniw jakani. Wiñayapuniw jakani. Maski janchix kunjam maneransa jiwayatäphan o jiwphan, ukax janiw importkiti. Lo importante es enterrarse en Cristo, sepultarse en Cristo a través del bautismo en el nombre de Jesucristo. Ukaw importantex. Munata radio isch'ukiri, munata jilata, munata kullaka. Ukatwa parlt'asintan aka kimsa programanakanxa. Aka programampisti yasta tukt'ayawayxtanwa, jichhax yatxapxtawa, kawkharus jiwasax enterrasxañas, kawkharus p'amp'atäxañas, kawkhar sepultatañasas, Wiñay jakañaniñataki, jakatatañataki jiwatanak taypita. Kunjamatix Antiguo Testamentonxa, Mateos 27, versos 51, 52 ukanxa, Viernes Santo urux jakatatxäna creyentenakaxa, Antiguo Testamentona profetanakasa, Abraham jupasa, Jacob, Isaac, taqi jupanak jaktxapxäna. Kunalaykutix jupanakax p'amp'atäpxänwa mä lugarana, mä especial lugarana, Palestina uraqina, kawkhantixa jakatatañax utjañapäkän uka lugarana, y ukhamaw lurasina, ukhamaw phuqasina. Ukat Antiguo Testamentonkir santonakaxa yasta niyaw Cristomp khä paraison qhapx, alaxpach qhapax markana. Jiwasanakasti gentil jaqinaka, gentil markankiri, nacionanakankiri creyentenaka, jiwasatakix lo mismorakiw utjan jakatatañaxa. Pero jakatatañatakisti Jesucristoruwa entierrasxañasa, Jesucristoruw sepultasxañasa, bautismo tuqi kunjamtix liyt'awaytanxa, Romanos 6 ukanxa, Colosenses capítulos 2 ukanxa liyt'awaytanxa, uka arunakarjama. Jichhax jumaxa p'arxtamaya, amuyt'asim. Jumax wiñay jakañaniñ muntati? Munata creyente, kunjamakis iyawsañamaxa. Yaqhipax todavía janiw munktanti bautisasiña, janiw uma bautismo creektanti. Kunas umaxa sistan mayninakaxa. Ajayunkiw bautisatäxañasa, jay ukham mayninakax saraktan. Janiw ukhamäkit, qillqatax siwa. Uma bautismo tuqiw jiwasaxa p'amp'atäxañasa, enterratäxañasa Jesucristona. Mä uru jakatatxañataki. Porque qillqatax siwa Cristonkir jiwirinakaw jaktapxani jiwatanak taypita. Jupanakaw machaq cuerpon jakatatxapxani. Uka urkam jakirinakast mä ch'ipxtanwa machaq cuerpon tukuyatäxarakiñäni. Ukata jaktkani machaq cuerponi mä ch'ipxtan tukuyatäk ukanakampi junto. Inas 30 urunak, 40 urunak aka uraqinkchiñäni. Ukatwa yasta makhatxañäni khä ayriru Cristor katuqir, ukäxiw arrebatamiento, ukäxiw rapto. Aunque palabra rapto ukax janiw Biblian utjkit, Bibliax siw arrebatamiento. Mä akatjamat aptatäxaña, recogitäxaña. Khitisa aptatäxan, khitisa Jesucriston iglesiapa. Khitinakatix Cristoru enterratäpki bautismo tuqi, khitinakatix Criston p'amp'atäpki, sepultatäpki, uka creyentenakaw jaktanixa. Uka creyentenakaw arrebatamiento raptonsa machaq cuerpon makhatxapxani. Uka cena de las bodas del Cordero ukaru. Según Apocalipsis capítulo 19, versículo 7 ukarjama. Utjaniw mä jach'a matrimonio fiesta manq'awi. Cristompi iglesiapampi. Iglesiapawa, Criston iglesiapawa, velapampi jariqatawa, noviani, ukaw noviax, ukaw esposapani. Y Jesucristosti alaxpach novio. O jupampiw jiwasax casarthapitätan. Jupampiw casarthapitätan. Ukat apóstol Pablox sixa qillqatapanxa, Corintios librona. Nayax jumanakaruxa mä sapa chachampiw casarthapipsna siwa. Compromisor puriyapxsma siwa. Uka chachax khitïpachasa, Señor Jesucristo. Jupaw segundo Adán. Y sitix jupax segundo Adán ukächixa, jiwasanak iglesiaxa segunda Eva ukarakïtanwa. Eva, Eva. Segundo Adán jupan esposapa, noviapa. Ukapï iglesiaxa. Uka noviapï sepultatañapaxa Jesucriston sutiparu bautismo tuqi. Jakatatxañapataki. Y Cristompi mä uruxa wiñay wiñay qamxañasataki. Gloria a Dios. Yaka alwatan jumaru jiskt'ansma, jumax sepultastati. Jumax bautizatätati en el nombre de Jesucristo. Janicha. Jan ukax jumax kimsa sutir bautizatakïsktachi. Jan ukax janich todavía creekta, jumax acepta uka bautismo. Aka alwatan jumax lup'im, amuythapisim. Diosaw jumar parlasktam, Diosaw jumaru aka arunak uñast'ayasktam. Jakatatxañatakix sepultasxañasataynaw Jesucristona sutiparu. Uka jach'a sutina, uka jach'a qullan sutinkiw utji qhispiyasiñaxa, jakatatañasa, wiñay jakañasa, machaq cuerposa. Gloria a Dios, gloria a Dios. Señor Jesucriston sutiparu. Uka sutiw taqi sutxarus jach'a sutix. Kunja kusisiñas. Kunja kusisiñas. Munata radio isch'ukiri, jan armasimti aka radio ist'aña. Ukhamaxa aka programampiw tukt'ayxtan entierro o sepultura. Kawkharus entierrasiñasa. Entonces yatxtan jichhaxa jakatatañatakixa, machaq cuerpon jakatatxañatakixa, Jesucristoruw wakisxi enterrasxaña, Jesucriston sutipana, uma bautismo tuqi. Jiwxañasaw jucha lurañana. Jiwxañasaw taqi costumbrenakaru. Ukat jiwasaxa p'amp'atäxañasa, enterrasxañasa bautismo tuqi. Y jakatatxañasa Cristor sirvxañataki. Creyentenakax jichhürux jakatatksnas ukhamäxtanwa. Y kunapachatix aka janchix jakañ tukuyxanixa, igualukwa mä urux sepulturat mistaskañäni. Machaq cuerponi. Kunja kusisiñas. Ukathaw Diosax uka promesa jaytistustu. Jupax siwa nayar iyawsirix jiwatanis jakaskakiniwa. Nayar iyawsirixa jiwañatxa jakañaruwpasxi siwa. Diosay ukhamax bendispan, munata radio isch'ukirinaka, akhakamaw parlt'astan aka temata, entierro o sepultura, uka tuqita. Entonces, yatxtaw jichhaxa, kunats Antiguo Testamentonkir santonakax mä lugaran jupanakax enterratañ munapxatayna, y mä lugararuk enterrasipxatayna. Es que jupanakax yatipxäna de que uka lugaran utjani jakatatañax. Phuqhasinti, phuqhasinwa. Jichhax ukhamarakiwa mä sapa lugaranakiw utjani jakatatañax jiwatanak taypit sartañaxa. Ukasti Jesucristona. En el nombre de Jesucristo. Jay ukathaw Diosax sixa, sarapxam, parlanipxam aka evangelio, khititix iyawsani, creyeni, bautisasiñapaw. P'amp'atäñapaw. Cristor entert'atäxañapaw. Gloria a Dios. Jumax enterrastat Cristoru? P'amp'atäxtat Cristonu sutiparu? Uma bautismo tuqi? Ujanichi. Jumaw yatistax munat jila, munat kullaka. Anchakit aka arunakax jumar p'arxtayktam. Ukatakiw aka programax wakichata. Jumanakaru p'arxtayañataki, yanapt'añataki, janir tardïkipana. Diosay ukhamax bendispan, munata radio isch'ukirinaka. Khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo. Jumanakaxa, juk'ampi aka arunaka, aka qhip qhipa mensajinaka ist'añ munapxstaxa, visitt'apxarakitasmaw, sitix jan iglesianïkst, jan kawkharus asistiñ puedkst ukapachaxa, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Altupata lugaranwa jikxatasi. Huayna Potosí, zona Huayna Potosí, primera sección. Niya Colegio Noruega, ukawjaru uñxatt'ata. Ukawjanwa aka arunaka, juk'ampi arunaka parlasisktanxa. Mä machaq mensaje, último mensaje apanita, mä profeta tuqi, taqi imantat arunak qhansuyata. Uka arunakaw predicasiski. Ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, juk'ampi jumanakaxa ist'añ munapxasma aka arunaka, jumanakax visitt'apxasmaw khitinakatixa khaya Wankani uka lugaranakan jakaptaxa, Jasana, Jasana Grande ukawjana, mä tabernáculo utji. Ukawjanwa Diosan wawanakapax sapa domingo tantacht'aschipki. Jilata Román Callata jupaw uka lugaranxa aka Diosan arunakapa aka pachpa arunaka predict'askaraki, Diosan markaparu alimentaski. Jumatix uka wakanakana jikxatastax, jumax purintaskakim, domingo domingo purintaskakim. Yaputira, Machaqa marka uka lugaran yaqha tabernáculo utjaraki. Sitix uka wajanakan jumanakax ist'apxsta. Purintasipkakim. Vilquichico, Solitario uka wajanakan ist'apxsta. Rosas Pampa uka wajanakan, jan ukax Rosas Pata uka wajanakan ist'apxsta. Juk'ampa lugaranakan ist'apxstaxa, purintasipkakim. Tabernáculo Voz de Aclamación Yaputira uka wajaru, jilata Jorge uka wajanx sarantayaskaraki Diosan markaparu. Ukat juk'amp alayana Panasqachi, Panasqachi uka lugaranxa jilata José Rojas ukawa sarantayaskaraki mä jisk'a tantachäwi. Jumanakax purintasipkasmaw uka wajanakar, khitinakati ist'apxta Perú lugarana. Diosax bendispan. Ukhamasti munat jilanaka, munat kullakanaka, khitinakatixa ist'apxta provincia Ingavi uksanakana. Uka wajanakanxa utjiwa Diosana wawanakapaxa aka pachpa arunaka arsusipki. Andamarca lugarar jumanakaxa purintasipkakisma, uka wajan utji Diosan wawanakapaxa yaqha tabernáculo. Jilata Benedicto Quispe jupax sarantayaski uka lugarana, purintasipkakim. Jilata Severo Quispe, Patarani lugarana. Uka wajanwa Diosan wawanakapax wakist'asiski rapto urutaki. Diosay ukhamax bendispan. Aka alwatansti akhakamaw jumanakarux parlt'aniwayapxsma aka mensaje, aka tema, entierro o sepultura. Ña ichha jumanakaxa yatxapxtawa, jumanakax ni ist'xapxtawa, kawkharus jiwasax entierratañasa, kawkharus sepultatañasa. Bautismo tuqi, kawkharu, Señor Jesucristoru. Porque uka Cristonakiw utjani jakatatañax. Uka Señor Jesucristonkiw utji wiñay jakañax. Wilapankiw utji juchat perdonatañax, q'umachasiñax. Gloria a Dios. Diosampikiw ukhamaxa, jutiri programanakanxa yaqha temanakatpa parlt'asirakiñäni. Ukhamax kawkhanakantix jumanakax ist'apxta Radio Red Wankani, jumanakaxa comunict'asipxarakismawa. Comunict'asipxasmaw kawkha lugaranakansa ist'apxta, jumanakaxa aka celular jakhuwiru 973 474 736. Jumanakax jawst'apxasmawa jilata Simón Yanqui, jupampiwa comunict'asipxasma. Juparu awist'apxasma, jilata, nayax aka lugaran, aka estancian, aka comunidadan ist'txa, sasina. Uka noticiaxa nayatakix wali kusisiñarakispawa. Mä kutimp awist'anipxama, kawkha chiqantixa Perú lugaranx ist'apxta, jumanakaxa jawsant'apxam. Aka jakhuwiru, celular jakhuwi, 973 474 736, jilata Simón Yanqui, uka jilataru. Jan ukax jumanakaxa jawst'apxarakismawa Radio Red Wankani, 104.3 FM. Jubileo Alarcón, profesor Jubileo Alarcón, juparuwa jawsant'apxarakisma. Jupan jakhuwipasti celular 970 025 446. Gloria al Señor. Uka jakhuwinakaruw jawst'apxarakisma. Wali jach'a kusisiñaspaw jumanakana noticianakamax nanakatakixa. Diosay ukhamax bendispan, munat jilanaka, kullakanaka, jutiri programkama sasiw saniwayapxsma jumanakan jilatama, hermano Lino. Mä qhipürkamaya, Diosampi. Gloria a Dios. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.